Jadi na ureuëng nyang peugah, hanjeuet, ya tham, bid'ah, tamong neuraka, macam lah. Nyan di ureuëng peugah nyan ka idroe peuhireuen. Pat jak beuet, soe gurée, teuh Quran, pane ayat, pane hadih teumé sampai dub nan bangai trok iwoe gampông. Nyan hireuen teuh. Ijak beuet meuleumpah jiôh, iwoe bak jak beuet, kon carông ipuwoe. Ngon. Gah-gah woe Arab, ipike lé jih tok jak u Arab tanyoe hana tajak. Ipike jih mantong nyang na nyang Arab nyan. Di tanyoe baroe ban tawoe sapeue tan tapeugah. Hana sibok. Padahai Nabi ka lheueh neusampaikan dalam hadis nyoe, semoga menjadi motivasi bagi pribadi tanyoe dan keluarga tanyoe keu jeuet tameuseulaweuet. Peue neukheun lé Nabi? "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqa ilal jannah." Artinya, siapa saja yang malas bersalawat kepadaku, ataupun siapa saja yang tidak mau bersalawat kepadaku, di dunia dia mengakui umatku, tapi dia tidak bersalawat dan bahkan melarang orang untuk salawatan, faqad akhta'a tariqa ilal jannah. Maka manusia itu tidak akan pernah tahu jalan mana yang mesti dia tempuh, semoga untuk sampai dia ke syurga. Ureuëng tam-tam ureuëng meuseulaweuet bukan? Nyan siat neuraka. Ngon hadih nyoe. Jadi tanyoe bék teukecoh, nyoe tanyoe era-era milenial. Udeb tanyoe uroe nyoe udeb zaman media. Bermedia boleh, tapi kita mesti punya guru yang bisa membimbing geutanyoe. I Nabi dum ka lheueh neupeugah ureuëng-ureuëng meuseulaweuet nyan. Ureuëng peumulia uroe lahé Nabi, ureuëng-ureuëng dari jameun keu jameun hingga ngon uroe nyoe. Ureuëng nyang peumulia uroe lahé Nabi, ureuëng nyang seunang deungon keuhadiran Nabi Muhammad. Kon seunang lahé-lahé Nabi mantong. Tapi Abu Lahab seunang geutok lahé Nabi Muhammad. Rayeuk Nabi jeuet keu lawan. Mantong cit laba Abu Lahab nyan. Abu Lahab na laba? Ulah abu-abu laén nyang meuabu kan? Nam teupeue-teupeue abu pidum lom nyoe. Ha? Atak jai abu. Mandum abée. Ha. Artinya, susah tanyoe ureuëng. Nyoe hana taturi lé, ya. Nyoe tanyoe ureuëng dudoe-dudoe nyoe, leubeh-leubeh lôn pribadi uroe nyoe, aneuëk miet geutanyoe. Ban that mantong trok tanyoe dalam dunia nyoe. Hana taturi lé nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah. Karena semuanya punya argumen. Maka Nabi neupeugah bak geutanyoe, meunyoe peureulée ngak bék sesat dalam dunia nyoe, maka jangan pernah kalian berpisah daripada ilmu agama. Ilmu yang Nabi wasiatkan adalah ilmu yang bersilsilah hingga kepada Rasulillah.